Нэр нигьмэт фӏыгъуэшхуэу Аллаху Тэхьэлам цӏыхум кърита. Нэр естаӏэ жиӏэу къокӏуэ Къурӏэным. Нэкӏэ дыпхуэупсаӏэ жиӏэу. Нэ, нэм езым и зэхэлъыкӏэ, абы игъэзащӏэ къалэнхэм уегупсысу щытмэ, умыгъэщӏэгъуэнкӏэ ӏэмал имыӏэу щытщ. Нэр ауэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну зэхэлъщи, ар щӏэныгъэ псо нэм зэщӏэри зы лъэныкъуэ къудей щхьэкӏэ илъэс бжыгъэкӏэ цӏыхухэр йоджэ, диссертацэхэр ятх, моуэ зы кӏапэ гуэр теухуауэ. Ахэм дытепсэлъыхьынкъым, ауэ абы къыбгурегъаӏуэ ар нигьмэтышхуэу зэрыщытыр. Къыщӏыдитари ехьэхауэ щытын щхьэкӏэкъым, атӏэ тлъагъун щхьа зыгуэр, ауэ тлъагъуну сыт щыӏэ? Плъагъуну плъагъун ӏэджи щыӏэщ мы дунейм. Ара? Ихъуреягъыр плъагъун защӏэу, узэплъын хуей защӏэ, уи дин теухуауи, уи дуней теухуауи, мыхъунхьэ уеплъын хуей. Зэран къыпхуэхъунхьэ уеплъын хуей. Уи нэр зытепӏи къысхуэлажьэ жиӏэу ауэдэу щыттэмэ. Нэмэз дыдэм утету щытми, уи нэр зытепӏэну хуиттэмэ. Ара? Нэмэзым уи нэр зытепӏауэ утетын хуей? Атӏэ дэнэ дей здэщыӏэн хуей нэр? Ущытмэ, уи щхьэр зытеплъхьэну. Рукугьым ущыӏэмэ, Еплъыхыну е уи лъакъуитӏ зэхуакум дей удэплъэну, ущысмэ, уи куэщӏым уиплъэну, дэнэ дейкӏи нэм зы къалэн гуэр щиӏэ, аращи, уи нэр зытепӏауэ къысхуэлажьэ, жиӏэ. Кӏуэ, щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэм дей зытепӏэну, дауикӏи. Мис а мыхъун уи нэгум къыщӏыхьэнумэ, сэ сщӏэрэ, уи нэм зыгуэр къыщӏидзэнумэ, жиӏэри абы щыщщ. Армырауэ нэм фӏыгъуэ ӏэджи къыпхуихьыну, тэмэму бгъэлажьэу щытмэ. Уафэхэм я къэгъэщӏыкӏэм, щӏылъэм и къэгъэщӏыкӏэм егупсысхэр, жиӏэу къакӏуэӏэ абыхэм я цӏэхэр дахэкӏэ къыхегъэщ. Еплъурэ егупсысыр, жиӏэурэ еплъурэ егупсысыр. Хьэ ямылъагъурэ абыхэм махъшэр. Жиӏэу къакӏуэ Къурӏэным, ямылъагъурэ абы и къэгъэщӏыкӏэр, мы уафэм лъагэу зэрыӏэтар, мы джабэхэр, бгыхэр быдэу зэрыхэтӏар, мы щӏыр захуэу зэрытщӏар, жиӏэу. Ахэр псори дапщэщ цӏыхум щегупсысыр, щилъагъум и дей. Къурӏэным уеплъыныр, къызэӏупхыу Къурӏэным уеплъыныр гьибадэт. Уеплъурэ уеджэныр нэхъ псапэ, гукӏэ уеджэным нэхърэ. Мис абыкӏэ къэгъэсэбэп. Цӏыхуфӏхэм, щӏэныгъэлӏхэм, цӏыху хэӏэтыкӏахэм, хьэл дахэ зыхэлъхэм уеплъу щытмэ, ари гьибадэтым зыгуэркӏэ ещхьщ. Щытмэ, абы сыт къыпхуихьыр? Абыхэм задэпщӏыну, зыгуэр къабгъэдэпхыну урегъэгупсыс. Уеблэмэ, мис апхуэдэ цӏыхуфӏхэм дей дей дыкӏуэрэ Деплът жаӏэу къыхощыж, деплъахэр тлъэгъуа иужькӏэ нэгъуэщӏ дыхъут, жаӏэу, нэгъуэщӏ дыхъут. Мис апхуэдэурэ сытми мыбы кӏыхьу утепсэлъыхьыфыну, ауэ тепсэлъыхьынракъым нэхъапэр, атӏэ зэхэтхыр зыхэтлъхьэнра, зыщӏыпӏэ нэсынращи, Алыхьым ар зэхъулӏэн дищӏ.